Já doufám. Zatím se mi nechce. No, nadšení a rešpekt samozřejmě. Absolutně to se nedá vymyslet. Tak on je zaujímavý celý, ale myslím si, že to asi není úplně v mojej moci. Jo, čiastočně mám trému a musím povedať, že jsem si vravila, že sama pre seba si potrebujem urobiť, že sa idem zísť s nejakým novým známym, s ktorým sa porozprávam, protože jinak ta váha toho, kdo všetko sa dívá, čo asi si bude myslieť, by ma stresovala.